Dans la vidéo précédente, nous avons vu l'utilisation du composant tsodrow qui permet de faire le tri. Dans cette vidéo, nous allons voir l'utilisation du composant TUnigrow. Donc, pour garantir la qualité des données du flux d'entrée ou de sortie d'un job, vous serez parfois amené à utiliser le composant TUnigrow. Donc, ce composant TUnigrow, il va vous permettre de supprimer les doublons dans un fichier. Donc, on partira d'un fichier apprenant. Ensuite, à l'aide du composant TUnigrow, nous allons supprimer tous les doublons contenus dans notre fichier apprenant. Alors, ici, je vais vous présenter le fichier apprenant. Dans notre fichier apprenant, il se présente comme suit. Alors, je vais juste l'ouvrir. Dans notre fichier apprenant.csv, nous avons le nom, le prénom, l'âge et la ville. Donc, vous voyez ici que nous avons des lignes qui reviennent en doublon. On a des noms aussi qui reviennent en doublon. Par exemple, on a Toto là. Vous voyez, on a Toto qui revient plusieurs fois. On a par exemple Yann qui revient plusieurs fois. Donc l'idée serait vraiment de supprimer tous ces doublons là. Vous voyez, on a Audrey qui revient plusieurs fois. On a Zabra qui revient plusieurs fois. On a également par exemple Choco qui revient plusieurs fois. Alors on va tout de suite passer sur Talent. Donc sur Talent, au niveau de notre répertoire traitement de données, vous vous rappelez que nous avons créé un répertoire, voilà, qui contient tous les jobs de traitement de données que nous faisons. Donc au niveau du répertoire traitement de données, on va faire un clic droit, on va créer un job. Ce job là, on va l'appeler tout simplement doublon données ou données uniques. Voilà, on va dire ça comme ça, données uniques. On va l'appeler comme ça et puis vous allez renseigner l'objectif et la description de ce job. On va cliquer sur Finish. Alors nous aurons besoin de trois composants. D'un file input delimited qui va contenir notre fichier apprenant.csv. D'un TUnigrow qui va nous permettre de supprimer les doublons dans notre fichier. Et d'un TLORO qui va nous permettre d'afficher les informations traitées dans la console. Donc, si vous vous rappelez précédemment au niveau des métadatas, on avait notre fichier apprenant metadata, on va tout simplement l'utiliser, voilà, pour nous faciliter la tâche. On va plus reparamétrer ou configurer le composant file input delimited. Donc on va récupérer directement notre composant là apprenant metadata. On va chercher le TUnigrow qui est là, voilà, qui est un composant de qualité de données. Ensuite le TLORO. Alors une fois que c'est fait, on va connecter ces différents composants. Bon. On va tout simplement faire la connexion entre ces différents composants. Alors plus besoin de paramétrer le composant apprenant, hein. Metadata il est déjà paramétré, vous voyez, c'est déjà fait. Alors au niveau du TLORO, on va tout simplement sélectionner le mot tableau, on va renommer, on va l'appeler console. Voilà. Alors au niveau du TUnigrow, vous voyez ici que on a ici modifié le schéma, synchroniser les colonnes. Donc on va cliquer sur ces trois points là pour se rassurer que effectivement voilà le schéma a été transmis. Voilà, donc on a pu récupérer le schéma. Donc le schéma est là, on va cliquer sur OK. Alors on souhaite supprimer les doublons sur la colonne non. Donc on va cocher cette colonne là, on va faire un CTRL S. Et puis on va exécuter notre job.
Voilà, vous voyez que l'exécution s'est très bien passée. On a le code exit 0 qui est renvoyé. Donc vous avez ce code là qui est renvoyé. Vous voyez, initialement on avait 24 lignes. Et après suppression des doublons, on se retrouve avec 11 lignes en sortie. Donc dans cette vidéo, vous avez appris comment supprimer les doublons dans une table. Merci d'avoir regardé cette vidéo. Je vous dis à très bientôt pour la suite de cette formation.